Saudara-saudari Kristus, hari ini kita merayakan hari Minggu ke-7 musim biasa tahun liturgi A. Dan hari ini Injil diambil dari Matius bab 5 ayat 38 sampai 48. Matius bab 5 ayat 38 sampai 48. Dan hari ini Injil ada penting memberitahu kita, mesti kita sempurna atau perfect. Sempurna macam Allah Bapa sempurna di surga. Bila kita dengar kata sempurna, kita selalu fikir, oh tidak ada dosa, tidak ada dosa. Betul, ngam. Tetapi lebih banyak daripada itu Injil hari ini memberitahu kita, sempurna itu pun cinta macam Allah Bapa cinta di surga. Allah Bapa cinta orang baik, cinta orang jahat. Allah Bapa cinta orang benar, cinta orang tidak benar. Kalau mau sempurna macam Allah Bapa, mesti kita juga cinta orang baik, cinta orang jahat, cinta orang benar, cinta orang tidak benar. Beginilah kita boleh sempurna macam Allah Bapa sempurna di surga. Nah, sebab itu Injil hari ini memberitahu kita, tidak cukup cinta jiran saja, tidak cukup cinta jiran saja. Mesti cinta musuh. Mesti cinta musuh. Mesti buat baik kepada orang yang buat jahat kepada kau. Buat baik kepada orang yang buat jahat kepada kau. Mesti sembahyang untuk orang yang menganiaya kamu. Sembahyang orang yang menganiaya kamu. Beginilah kau jadi anak Allah di surga. Beginilah kau jadi anak Allah di surga. Sempurna macam Allah Bapa kita. Allah Bapa, Dia kasih matahari untuk orang jahat dan untuk orang baik. Dia kasih hujan untuk orang tidak benar dan orang benar. Nah, sebab itu juga kita anak Allah Bapa di surga masih sempurna macam Allah Bapa di surga. Cinta orang baik, cinta orang tidak baik, cinta orang benar, cinta orang yang tidak benar. Beginilah sempurna macam Allah Bapa di surga. Beginilah kita jadi anak Allah Bapa di surga. Pembacaan pertama ikut tema Injil. Pembacaan pertama dari buku Leviticus. Pembacaan pertama pun memberitahu kita, pasti kita jadi suci macam Allah yang suci. Mesti kita jadi suci macam Allah yang suci. Bagaimana jadi suci macam Allah yang suci? Pembacaan pertama memberitahu kita, tidak boleh benci jiran. Kalau jiran buat salah, membenarkan dia, terus terang membenarkan dia. Tapi tidak boleh benci dia. Tidak boleh belas dendam kepada dia. Tidak boleh belas dendam kepada dia. Kalau dia buat jahat kepada kau, tidak boleh simpan di hati. Kalau dia buat jahat kepada kau, tidak boleh simpan di hati. Cakap pendek. Cinta jiran macam cinta sendiri. Kamu ada dengar ini ya? Cinta jiran macam cinta sendiri. Kamu ingat hukum yang pertama terpenting apa itu? Cinta Allah dengan penuh hati, penuh jiwa, penuh otak, penuh kekuatan, dan cinta jiran macam cinta sendiri. Ini bahagian kedua di hukum yang pertama yang terpenting. Kamu biasa ini dengar ini, cinta jiran macam cinta sendiri. Diambil dari sinilah pembacaan pertama. Mazmur pun ikut tema
pembacaan pertama dan Injil Mazmur memberitahu kita bahasa Inggris. The Lord is compassion and love. The Lord is compassion and love. Dalam bahasa Malaysia, Allah cinta dan sayang. Tapi apa menarik hati saya pribadi ya, saya sharing pribadi. Apa menarik hati saya itu kata bahasa Inggris compassion, Pak. Barangkali untuk bahasa Malaysia atau bahasa Indonesia pakai compassion atau apalah. Sebab mengapa itu kata menarik hati saya? Sebab itu kata compassion dua kata, Pak. Artinya dengan. Passion artinya rasa sengsara. Compassion, kamu rasa dan sengsara dengan. Kau rasa dan sengsara dengan. Mengapa menarik hati saya? Sebab saya tulus dengan Jesus, Pak. Jesus anak Allah di surga. Tapi dia tidak cinta kita dari surga jauh-jauh. Dia jadi manusia. Dia turun bumi. Dia rasa dengan kita. Sengsara dengan kita. Supaya dia kenal kita. Tahu kita. Supaya dia boleh cinta kita. Kita tidak boleh cinta satu orang yang kita tidak tahu, tidak kenal. Kau pun tidak tahu apa masalah dia. Pun tidak tahu bagaimana tolong dia. Sebab itu macam saya, kalau saya sakit, terus saya kasih tahu kau. Terus minta sembahyang. Terus kau sokong saya dan sembahyang untuk saya. Tidak payah malu-malu. Simpan rahasia. Sebab macam tadi saya cakap, kita tidak boleh cinta satu yang kita terkenal. Itulah menarik hati saya. Jesus tidak cinta kita dari surga. Dia jadi manusia. Dia turun bumi. Dia rasa dengan kita. Sengsara dengan kita. Kenal kita. Tahu kita. Supaya cinta kita. Kita tidak boleh cinta satu yang tidak terkenal. Itulah menarik hati saya. Bahasa Inggris kita jawab 4 kali. The Lord is compassion and love. Itu kata compassion, Pak. Tapi bahasa Malaysia, bahasa Indonesia pakai Allah sayang, Allah mengasihi. Bagus pakai compassion. Dan Mazmur ada 4 bahagian. Bahagian ketiga dan keempat. Satu komentari tentang itu jawapan, respon. Respon ambil dari bahagian ketiga. Dan bahagian ketiga, keempat, satu yang puji Allah. Terima kasih Allah untuk compassion dia dan cinta dia. Terima kasih Allah, puji Allah untuk belas kasihan dia, cinta dia, compassion dia. Pembacaan kedua pun penting. Semua pun tidak ikut tema, tapi penting. Pembacaan kedua macam minggu lalu ambil dari surat pertama dari untuk Corinthians dari Sankti Paulus. Kau tahu di masa Sankti Paulus itu community Corinthians berpisah-pisah. Satu kumpulan cakap kita Sankti Paulus punya. Satu kumpulan cakap kita Petrus punya. Satu kumpulan cakap kita Apolos punya. Sebab itu Sankti Paulus marah. Tidak boleh berpisah-pisah. Mesti bersatu padu. Mengapa? Sebab orang Corinthians bukan Sankti Paulus punya, bukan Sankti Petrus punya, bukan Apolos punya. Sebaliknya, Sankti Paulus, Sankti Petrus, Apolos, orang Corinthians punya. Petrus, Paulus, Apolos, hamba untuk orang Corinthians.
Mereka orang Korintians punya. Dan orang Korintians Kristus punya. Dan Kristus Allah punya. Sebab itu Sankti Paulus terus terang. Tidak boleh kau berpisah-pisah. Mesti kau bersatu padu. Bersatu padu dalam Kristus. Bersatu padu dalam Allah. Penting hari ini pembacaan kedua memberitahu kita. Bersatu padu. Bersatu padu. Bersatu padu. Hari ini pembacaan memberitahu kita dua tema yang penting. Cinta dan bersatu padu. Ini dua tema. Cinta dan bersatu padu. Penting untuk gereja kita. Penting untuk gereja kita. Mengapa? Sebab apa gereja? Apa arti gereja? Gereja itu community, cinta dan bersatu padu jadi tanda dan sakramentum untuk selamat dunia. Itu penting. Sebab itu saya cakap satu kali lagi. Apa arti gereja? Arti gereja itu community, cinta dan bersatu padu jadi satu tanda dan sakramentum selamat dunia. Kalau kita tidak cinta dan bersatu padu, tidak boleh jadi tanda dan sakramentum, tidak boleh selamat dunia. Kristus suruh kita selamat dunia. Buat apa? Dia buat, tolong dia buat apa dia buat. Sekarang dia di surga, dia kasih kita Roh Kudus. Supaya kita cinta bersatu padu. Jadi satu tanda sakramentum selamat dunia. Itulah saya cakap terpenting ini dua tema untuk gereja kita. Cinta dan bersatu padu. Sebab gereja kita satu community, a community of communities. Satu community cinta bersatu padu jadi tanda sakramentum untuk selamat dunia. Sebab itu untuk membaharui gereja kita masih kita membina community Christian kecil yang cinta dan bersatu padu. Supaya gereja kita Holy Trinity Church Tawau Sabah Malaysia jadi satu gereja, satu community cinta dan bersatu padu jadi tanda dan sakramentum selamat dunia. Itu yang terpenting. Itu Kristus buat. Itu Kristus kasih Roh Kudus. Untuk kamu. Itu Kristus suruh kamu buat apa dia sudah buat. Selamat dunia. Amin. Tuhan memberkati kamu.